C'est parti. そう、これから、ドミ先生からの話をいただくことになります。On ne nous voit pas, mais en fait, on nous voit. Et puis, là. Voilà, ça va. Bon, je le contrôle. Oui. Voilà, c'est bon. Donc, je dirais... Voilà. Bien, bonjour à tous, présents ici à Tokyo et au-delà. Merci de cette invitation. Il y avait à Tokyo un colloque universitaire et conférence à la maison franco-japonaise qui a permis de parler du sacre des rois de France et aussi de l'intronisation des empereurs du Japon, de voir les points communs qu'il pouvait y avoir dans cette sacralité du pouvoir entre Orient et Occident. Ce que je propose très rapidement, c'est une présentation synthétique du sacre des rois de France. 東京にいることは非常に喜んでおりまして、初めて来日することになりますけれども、昨日は大学の方で研究会をやっていまして、その中で西洋の戴冠式と日本天皇の大嘗祭を比較するような研究会でしたけれども、いろんな共通点が見出されてとても良かったです。で、今日お誘いいただいて感謝しております。それから今日の発表なんですけれども、簡単にフランスの国王の性別式、戴冠式を紹介したいと思います。Depuis quand y a-t-il un roi en France? フランスではいつから王がいるでしょうか。 Le premier qui est porté le titre de roi, c'est Clovis. 最初、王という称号をもらった最初の方はクロビスという方です。Il est d'abord un des rois des Francs. Ce peuple d'origine germanique que les Romains avaient établi sur les frontières de l'Empire afin de le défendre, leur concédant des terres en échange d'un service militaire. Clovis, roi des Francs, qui devait, après son baptême, prendre le contrôle de la Gaule et y rétablir un ordre politique et un ordre religieux. クロビスは最初ゲルマンのフランクの民族の国王だったんですけれども、フランク族という部族はローマ帝国の中にローマ皇帝によってその国境を守るために委託された部族です。で、最初異教だったフランク部族の王でしたけれども、彼の運命は当時のガリアの全国を統治するようになって、それによって政治的な秩序と宗教的な秩序を敷いた最初のフランス王となりました。Alors, qu'est-ce qu'un roi? En latin, rex. Et Isidore de Séville, dont nous connaissons les étymologies qui s'efforcent d'éclairer le sens des mots, il écrit au VIe siècle, Isidore de Séville nous dit rex, reges, arecte agendo, vocati sunt. On les appelle rois parce qu'ils font ce qui est droit. Au fond, parce qu'ils agissent avec rectitude, parce qu'ils indiquent le chemin et font respecter le bon ordre. 王は何でしょうか。王という言葉はラテン語でレクスというんですけれども、イジドー・デ・セビーという古代の神学者によると、彼はいろんな言葉の語源を探ってて、その意味を説明していますけれども、レクスというそもそもの意味は、王は正しいものをやる方であって、正しいことを進める方であって、正しい正義ということは中心になります。Rex en latin, rix dans les langues celtiques, et tous les Français connaissent bien le suffixe Vercingétorix, Astérix, etc. Reich en allemand, tout cela c'est la même racine. そう、西洋では、ヨーロッパではいろんなその同じ語源を持つ言葉があります。
例えば、リクス、ケルト語ではリクスと言うんですけれども、フランス人ならみんな懐かしい漫画があるんですけれども、ガリア人を描くアステリクスなどの中に、アステリクス、ヴェルサンジトリクス、その最後のリクスは全く同じリクスであってOなんですけど、あとドイツ語のライシも同じ語源となります。Donc c'est un mot d'origine indo-européenne que nous retrouvons dans de nombreuses langues. Et il faut aussi retourner vers les mythes indo-européens pour expliquer la fonction royale. Un historien médiéviste bien connu, Jacques Le Goff, reprenant les travaux de Georges Dumézil, explique que le roi réunit en sa personne les trois fonctions principales. そう、インドヨーロッパ語の語源を持つ、レックスを、という言葉はいろんな言葉で見出すことができます。また、王というものは何であるかを知るために、神話学など、ジュメジルから分析されたものから分かるように、王の役割、機能をさらに深めることができます。Trois fonctions que nous retrouvons dans la Rome antique avec Jupiter, Mars, Quirinus, la fonction juridico-sacrée, la fonction guerrière et la fonction de prospérité, de fécondité. で、これを探ると、王には3つの機能が非常に普遍的に見ることができます。その3つの機能というのは、神聖なる法的な機能、それから戦士としての機能、戦争する王として、それから繁栄の機能、豊穣を保障する機能というようなものがあります。Des fonctions que nous retrouvons au Moyen Âge dans la façon dont la société est pensée selon trois ordres: oratores, ceux qui prient; bellatores, ceux qui combattent; laboratores, ceux qui travaillent et donc nourrissent tout le monde. で、この3つの機能は、古代ローマにも見られるんですけれども、中世の中でも見られます。その中世でその3つの機能があるのは、いわゆるその社会の秩序の中なんですけれども、その3つの身分があって、オーラトレス、祈る人々、ベラトレス、戦争する人々、ラボラトレス、労働する人々という3つの、社会秩序の中にその3つの機能も見出すことができます。Vous voulez passer? Passer la suivante, je n'arrive pas. Excusez-moi. Merci. Alors, le roi récapitule ses fonctions. La fonction juridico-sacrée, nous la voyons ici avec ce roi qui préside la cour des pairs, le roi qui rend la justice. La première fonction du roi, effectivement, c'est d'être un roi de justice. C'est une image que l'on associe justement à Saint-Louis. Ce n'est pas qu'une image d'Épinal. Vous êtes en train de montrer un écran, là? Parce qu'on ne voit pas. Enfin, Ah, vous ne voyez pas? Ah, pardonnez-moi. On ne voit rien du tout. Vous ne voyez pas l'écran là? Non. Hop. Bizarre. Attendez, je vais rétablir. Est-ce que vous voyez? Voilà, ça y est. Voilà. Très bien. Est-ce que là, vous voyez encore? C'est bon? Ouais, c'est bon, ouais. Oui, on voit. C'est bon. Bien. Moi aussi, ça tombe bien. Donc, le roi, source de la justice. On rend justice au nom du roi. Aujourd'hui, en France, c'est au nom de la République, dans les formules officielles, du nom du peuple français, etc., dans les tribunaux. C'est le roi qui doit faire régner l'ordre, la concorde, la paix, rendre la justice. C'était évidemment assurer sur cette terre
un ordre paisible, c'est surtout, en rendant bonne justice, d'éviter qu'on ne se fasse justice soi-même. Fonction juridico-sacrée, alors, dans les traditions pré-chrétiennes, le roi est souvent assimilé à un demi-dieu, avec une apothéose, comme on la voit chez les empereurs romains. Ce n'est évidemment plus le cas dans une société chrétienne, où le roi exerce un mandat, est un lieutenant de Dieu. Fonction guerrière. Bon, c'est... peut-être... Pardon. そう最初の国王は、先ほど申し上げた3つの機能を、要約するんですけれども、最初の機能は、法的な、神聖的な、機能というもの、ですと、例えばこの絵で言うと、国王が、大貴族の、集会を裁くような形で、まずその法的なところで言うと、フランスでは、国王が、法の番人というんです。正義を全うする、人だということでと言っています。また、王が、法の、源だというふうに言われています。で、例えば、聖ルイという有名な国王は、木の下で、裁判を開いてたという有名なイメージがありますけれども、それはイメージだけではなくて、事実でもあったわけです。で、それはどういうふうに、具体的にあったかというと、すべての王国のすべての裁判では、国王の名において、国王の名によって、判決を渡す、裁くということになります。現代のフランスなら、例えば、共和制になって裁判に行くときに、国民の名において判決を渡すというようなロジックになりますけれども、昔はそうではなかったと。で、次は神聖なる機能です。神聖なる機能というものは、もちろん、異教の時代では、例えば古代ローマだとか、大体、王、あるいは君主、皇帝は、神であるか、神ではなくても、神々の子孫になるのか、あるいは凱旋式によって、神格化されるか、いろんな、そういったような儀式があります。Fonction guerrière, le diapo suivant. Oui, pardon, le diapo suivant. Voilà. Évidemment, c'est celle qui est la plus connue, le roi chef de guerre, qui paye souvent de sa personne au combat. Nous nous souvenons de Jean le Bon prisonnier sur le champ de bataille, ou François Ier, défendre la patrie et en même temps défendre les plus faibles. La fonction guerrière, c'est celle que nous rencontrons encore aujourd'hui, au moins de façon symbolique, chez les rois constitutionnels d'Europe, qui arborent toujours des uniformes d'officiers généraux. Notre président de la République en France est toujours le chef des armées. Il l'a fait rappeler quelques années de façon un peu brutale, mais il ne porte pas d'uniforme. Son prédécesseur, François Hollande, avait porté un casque, c'était pour faire du scooter. で、続いて、神聖なる機能についてなんですけど、カトリックのキリスト教の国王になっても、非常に聖なるものになるということなんですけど、後で説明します。で、次は、戦士としての戦争的な機能なんですけれども、もしかしたら、一般的に言うと、イメージ的に言うと、一番、馴染む、機能でしょうけど、なぜかというと、現代でも大体どこの国の、大統領とか、元首が、なんか軍隊の長になりますけれども、フランス国王はその法的と神聖的な機能に合わせて、あと戦士としての機能もありました。だから、国王が、騎士の長であって、軍隊の長であって、で自分自身が、戦場に、行くこともあったんですけど、例えば、有名なところで言うと、ジャン2世が、戦場で、敵に、捕まって、捕虜になったとか、あるいは、他にも、いろいろありますけれども、そういうことです。Je ne vais pas traduire la réponse à la question. C'est diplomatique. Alors, nous passons à la dia suivante. Avec cette fonction
de prospérité, de fécondité, que l'on retrouve dans les traditions pré-chrétiennes, les rois germaniques. Le roi, mais nous l'avons vu aussi à Tokyo, dans les traditions orientales, le roi qui est le centre du monde et qui est le garant du retour harmonieux des saisons, des bonnes récoltes, qui est aussi éventuellement un roi guérisseur dans les traditions anciennes. Et ça, nous le retrouvons en France avec le roi thaumaturge, le roi qui guérit les écrouelles, comme nous le voyons ici sur cette image, c'est le roi Henri II. Le toucher des malades, malades spécifiques, les malades des écrouelles, le roi te touche, Dieu te guérit. Il intervient ici comme un médiateur. で、3つ目の機能なんですけれども、そう反映する機能、別の言い方で言うと、宇宙的な王として宇宙的な機能、つまり宇宙の軸であるというような考え方、つまりその王のおかげでこそ、季節、一年中の四季がスムーズに行われて、収穫もできて、病も、から守られて、そういうようなところです。いろんな、王権でそれは見られて、昨日の学会でも、日本の、王権では、それも見られたんですけれども、フランスの場合もそういうようなところがあって、例えば、その、反映機能のもう一つの要素として、側面として、その、病人を治す力、今この、映像は、ハンリー2世なんですけども、ハンリー2世は、病人の方に手で触れて、それで、病人が治すというような、不思議な力はフランス歴代国王にあったんですけれども、そういうような、ところを見せるものです。で、フランスの場合、どういうような、ことを、そういったような、伝承がいろんな、文化で見られますけれども、フランスの場合、王が、結局、エクルエル病というものをなされるとされていました。L'origine du sacre est biblique, introduite dans le royaume des Francs avec la dynastie carolingienne. Cette cérémonie remonte évidemment à l'Ancien Testament, comme le montre cette miniature du sacre de David par le prophète Samuel. Quand les Hébreux veulent un roi comme en ont les autres peuples, ils se tournent vers le prophète et celui-ci, inspiré par Dieu, choisit celui que le Seigneur lui désigne. Et cette miniature est tout à fait éclairante. Nous voyons la main de Dieu qui sort des nuées pour bénir le jeune David et Samuel qui renverse sur sa tête une corne d'huile d'olive. で、次は、性別式、投与式、体感式の、起源です。どこから来るでしょうか。まず、聖書に由来が、あります。聖書の中に、起源があります。それは旧約聖書で、この映像でも見られるんですけれども、イスラエルの、国王が、選ばれた時のことです。つまり、サムエルという預言者が天主の命令に、従って、ダビデ王に、油を注ぎました。で、この映像でよく見られますけれども、天から、差し出される手がありますが、これは天主は神ですね。そう天主の祝福があるということを示して、で、サムエルの預言者が、角の中にある油をダビデの頭から注ぐということになります。Cette onction d'huile qui éclaire, qui graisse, qui illumine aussi le corps, représente la grâce de Dieu qui descend sur le nouveau roi pour lui donner les moyens d'accomplir la fonction qui lui est confiée. で、これは投油式というんですけれども、投油式はそう油を注ぐということによって、王を、性別するという行為なんですが、そのなぜ油が使われるかというと、油
は、清めさせて、輝かせて、きれいにさせるというような意味があります。Les textes de la Bible sont très clairs. Avec l'onction, l'Esprit de Dieu s'empare du roi. Il lui change le cœur. Il devient un autre homme. C'est un rite de passage que nous retrouvons dans les sacrements de l'Église, qui sont aussi des rites de passage, que ce soit le baptême, la confirmation, l'ordination, l'extrême-onction. C'est l'entrée dans un nouvel état de vie. Le sacre n'a pas été considéré comme un sacrement au sens canonique du terme, mais nous voyons bien qu'il présente de nombreuses similitudes. で、聖書を読むと非常に明確なんですけれども、灯油によって油が注がれることによって、やはり、国王が変わります。つまり、聖書によると天主の霊が国王の中に入って、それによって、国王が改められます。つまり、という式は、通過儀礼の種類の一つなんですけれども、こういったような通過儀礼的な様子は、カトリック教会の筆跡の中にも見出されます。例えば、洗礼もそうなんですけれども、献身式もそうなんですけれども、上界式もそうなんですけれども、最終の所有の筆跡もそうなんです。Enfin, avantage non négligeable, le sacre confère l'inviolabilité personnelle. On ne porte pas la main sur celui qui a reçu l'onction. Et c'est aussi une protection contre les assassinats politiques. そして、灯油式によって、王が何を得るかというと、もう一つ、特徴があります。つまり、灯油式によって国王が、不可侵になります。つまり、その灯油されたものは一切絶対に、手を出してはいけないというふうになってて、それも聖書の中に明確なんですけど、で実際、フランスの歴史の中に灯油式が行われたことによって、中世の前期の間、王はどのような暗殺からも守られてきたわけです。Depuis quand les rois de France et où sont-ils sacrés? 次はフランス歴代の国王はいつから性別されるでしょうか。そしてどこで性別されるでしょうか。Nous savons que c'est à Reims, à l'emplacement de la cathédrale actuelle, que le roi Clovis a reçu le baptême et a jeté ainsi les bases du royaume chrétien des Francs. 最初は皆ご存知のようにランス大聖堂の場所に、最初のフランス王であるクロビスが洗礼を受けました。Toutefois, Clovis n'a pas été sacré. Les rois de la première dynastie ne recevaient pas d'onction. しかしながら、クロビスはランスで洗礼を受けましたけれども、メロヴィン朝の歴代国王たちは灯油式を行ったことはないんです。Le premier roi sacré en France, c'est Pépin le Bref, qui met fin à la dynastie des Mérovingiens. Ceux-ci avaient la légitimité du sang du fondateur. Lui doit avoir une autre légitimité. Certes, il est élu par les grands, mais il faut qu'il soit aussi l'élu de Dieu, et c'est là que le sacre prend évidemment tout son sens. で、フランス史の中に最初の灯油式は、性別式は、ペピン、という国王の時代になります。それは751年ですけれども、どちらかというと、そのペピンはカロリン朝の最初の王でした。なぜ、灯油式はそれほど重要になってきたかというと、ペピンはクロビスの子孫たちと違って、血筋でクロビスとつながらなかったので、大きくそれは違ったわけです。
だから、ペピンは、メルヴィン朝の末裔が、亡くなった時に、全国の大貴族によって、選出されて、その彼の世襲制は同意されたんだけれども、でもそれだけでやっぱり足りないということで、性別式を行って、天主、神様天主によっても、王として選ばれたということを強調するためのものでもあったんです。Pépin, pardon, n'a pas été sacré à Reims, ni Charlemagne non plus. C'est le troisième roi de la dynastie carolingienne, Louis le Pieux, qui inaugure la tradition rémoise en 816. Dans la cathédrale, il est sacré empereur par le pape qui a fait le déplacement. Louis, pourquoi lui, Louis, Clovis? Il faut se rappeler que Clovis et Louis, Ludovicus, c'est le même nom que si Charlemagne appelait son fils Louis, alias Clovis, c'est pour montrer la continuité royale malgré le changement dynastique. Donc le roi Louis vient, comme il l'a écrit lui-même d'ailleurs, il vient là où un autre roi du même nom que lui a été jugé digne de la grâce du baptême. Et il renoue ainsi la chaîne des temps et ouvre toute une longue tradition du sacre à Reims. さて次は、性別式の場所です。ペピンとカルミ朝を開いたペピンとその息子であるシャルルマニュは、ランスで性別式を受けなかったんです。ランスで最初の性別式は、そのシャルルマニュの息子であるルイ、経験王のルイでした。それは816年の時です。で、ランスで、ルイ、経験王のルイが、教皇によって、教皇が司会で、祭司で、という式を受けました。で、なぜ、つまり、ルイがその長い伝統を開けることになります。つまり、それはランスで、歴代国王たちは性別式を受けるということです。なぜそれは重要であるかというと、そのルイという名前はクロビスから転じて、クロビスとルイは、同じ名前になっていますけれども、その当時では。だから、シャルルマンが息子をルイと呼んだのは、クロビスの継承者であるよ、クロビスと全く同じ王と精神であるよということを強調して、で、ルイご自身がランスで性別式に行った時に自分で書いたんですけれども、ここに来て昔の私の名前と同じ方、と同じようにここに来るよ。つまりそのクロビスのようにここに来て性別式を受けるというようなことになります。Alors, Louis le Pieux n'a pas été imité immédiatement par ses successeurs. Le sacre, en général célébré par l'archevêque de Reims, s'est déroulé dans des résidences royales proches, Soissons, Laon, Compiègne, Reims aussi, mais dans l'abbaye Saint-Remy. Et puis, comme nous le voyons sur cette plaque, à partir de 1027 et jusqu'en 1825, pendant 800 ans, c'est la cathédrale de Reims qui est le sanctuaire du sacre des rois, à la seule exception de Louis VI et Henri IV. この映像では、歴代国王の性別ランス大聖堂での歴代国王の戴冠式、性別式をリストアップするんですけれども、最初ご覧の通り、最初に受けたのは、先ほど申し上げたルイ一世ですね。しかしながら当初、その次の直接の継承者たちは、ランスではなくて、大体もうすでにずっとランスの大司教が
性別式を授けてたんですけれども、ただ、ランスではなくて、どっかの王宮の近いところで、そう、いろんな場所があったんだけど、ソアソンとか、ロンとか、コンピエンとか、luiはランスだったんだけど、大聖堂ではなくて、その隣のセイレミ・シュドゥインとか、いろいろありますけれども、一応、そのハンリー一世、その1027年から、いろんな歴代国は、もうランス大聖堂で性別式を着る、ことに、します。で、lui、で、そのハンリー一世以降、2つの例外を除いて、すべての歴代国王が、1825年までランス大聖堂で受けることになりました。Je signale que cette plaque a été apposée en 2016 pour l'anniversaire du sacre de Louis le Pieux à l'initiative des Amis de la cathédrale de Reims et de la fondation de la maison de Bourmont. 今、ご覧になるこの、その記念、その日ですか。これは2016年の時に作られたもので、なぜ2016年かというと、その最初のルイ一世の、性別式の120周年を記念して、作られたもので、それは誰が作ったかっていうと、ランス大聖堂の仲間たち団体と、ブルボン、学院、つまり今現代にいる国王の財団みたいなものなんですけど、これを作ったわけです。Donc, la cathédrale des Sacres, voici ici l'arrivée du cortège du roi Louis XV sur le parvis de Notre-Dame de Reims. ランス大聖堂は、歴代国王の性別式の場所だったわけです。ここはランス大聖堂です。今見てる、画像は、ルイ15世の性別式を描くものです。つまり、ルイ15世の行列が大聖堂に、来る、途中のものです。La façade rappelle bien cette fonction royale encore aujourd'hui, puisque tout en haut se trouve la galerie des rois autour du baptême de Clovis, des statues gigantesques des rois de France. で、今でもランス大聖堂は、この大聖堂は、性別式のためだったよということを、建物の中で示されています。一番上に中央のいろんな像があるんですけど、それはクロビスの洗礼を、描く像です。で、ずっと、大聖堂を回るいろんな像もあるんだけど、それは歴代国王のもので、みんな、歴代国王たちはクロビスを中心、その洗礼を中心に私たちも性別式を受けたよという、モチーフになります。Rentrons dans la cathédrale. 25 rois ont été sacrés ici, la plupart ont vu ce que nous voyons, cette architecture du XIIIe siècle parfaitement équilibrée. さて、大聖堂の中に入ってみましょう。今ご覧になるのは、13世紀の人々も全く同じことをご覧になってたんです。Voilà la nef et le chœur de la cathédrale où se déroulait le sacre, puisque c'est devant l'autel, nous voyons ici un autel moderne mais qui est à l'emplacement de l'autel médiéval, c'est devant l'autel que se déroulait l'essentiel du rite. そう、これは大聖堂の内陣となります。性別式は祭壇の前で行われたので、そこで行われたわけです。もちろん今、ご覧になるその祭壇は、当時の祭壇ではないので、あまりきれいではないんだけど、場所はそこでした。Le sacre du roi commence de bon matin par un lever rituel. 性別式の流れに入りましょ
性別式は、早い、朝に早く始まります。で、最初の儀礼は、象徴的、国王の象徴的な基礎儀礼です。Deux évêques vont chercher le roi qui est couché sur un lit. 2人の司教が、ベッドに横になっている国王を連れて、持ち上げてきます。Cette image nous fait penser au tombeau des rois, aux gisants que l'on retrouve dans la basilique Saint-Denis. C'est comme si l'on met le gisant debout. Le roi n'est pas mort, le roi dort. Et dès la mort du roi, son successeur prend sa place. Le roi est mort, vive le roi. この映像を見ると、いわゆるその、絵の解釈で言うと、墓を、墓所、歴代国王の墓所を連想させます。で、これは、センデニ、修道教会なんですけど、つまりその歴代国王の墓があるところなんですが、いろんなその眠ってる、横になっている歴代国王の像があるんだけれども、先ほどは、そういったような眠っている国王が立ち上がるような、儀式で、それはどういう意味でしょうか。それは、フランスでは、国王が死なない。国王は眠っていても死ななくて立ち上がって、目覚めますというような意味で、これは有名な、いわゆるそのことわざで表されるんですけれども、国王が死んだ、国王は万歳、つまり一人の国王が、亡くなった時にこういうことわざ言われていたんです。つまり今の国王は死んだんだけど、もうすぐ王万歳、つまり次の王は決まったその彼の息子だったと。Le roi est conduit dans la cathédrale, il prend place sur un fauteuil devant l'autel. 次に国王は大聖堂の中に連れられて、祭壇の前にある椅子に座ります。Ces images sont tirées de l'ordo du sacre de Charles V en 1364. 今ご覧になっている、映像は、1364年の写本から取られて、つまりシャルル5世の性別式の典礼書を描いています。Arrive ensuite la Sainte Ampoule qui est apportée par l'abbé de Saint-Remy, où elle est conservée dans le tombeau de l'évêque qui a baptisé Clovis. 次に、聖油瓶が運ばれます。ランス市内にある、聖レミの墓所だった聖レミ修道院から、その司祭が聖油瓶を大聖堂に運んで大司教に渡します。D'après une tradition qui s'est répandue depuis le IXe siècle, le jour du baptême de Clovis, une colombe blanche, le Saint-Esprit, a apporté une fiole d'huile conservée dans le tombeau de Saint-Remy, qui est utilisée à chaque sacre. Ainsi, chaque roi est oint avec la même huile que le fondateur, avec la même huile que ses prédécesseurs. C'est là une vision de la continuité. この聖油瓶は何でしょうか。この聖油瓶の中に聖油があって、その旧石に資料で確認できる伝承によると、この聖油はクロビスの洗礼の時に使われた聖油となります。で、奇跡的な聖油とされています。それは白い鳩によって天から運ばれた聖油とされています。で、これはどういう意味なのか、それは、歴代、代々すべての国王が同じクロビスと同じ聖油で投与されているということで、連盟とした音の解消者だよということを示しています。Premier acte du sacre, les serments. Solennellement sur l'évangile, le roi jure
de respecter les libertés de l'Église, de rendre bonne justice, de faire miséricorde, de protéger les faibles, les veuves, les orphelins, de protéger ceux qui n'ont pas les moyens de se défendre eux-mêmes et de défendre évidemment leur royaume. そして、次は、誓いです。約束です。宣誓です。福音に手を乗せて、国王が、いくつかの約束をします。まず、教会の、特権を守ること、それから、良き正義を全うすること、つまり法の番人になること、それから、弱い人々を守ること、特に、個人、未亡人、自分で、守れない人々を、守ることなどを誓います。Le roi est ensuite dépouillé de ses vêtements, c'est-à-dire qu'il ne garde qu'une seule tunique. Il prendra ensuite un habit nouveau quand il sera consacré comme roi. C'est une prise d'habit, au sens où nous l'entendons aussi pour les moines ou les moniales qui quittent un habit civil pour prendre un habit religieux. Le changement d'état est signifié par ce geste. 次は、衣服を脱ぐという儀式になります。脱いでから、シンプルなチュニックだけになりますけれども、それは何でしょうか。それは、修道院、シスターとブラザーたちの着用式と非常に近いものです。つまり、一旦今、着ている衣服を脱いで、新しい、生活をこれから起こるので、これを意味する新しい服を着用する、というものなんです。つまり、使い嫌いとして新しい身分になるよ、新しい精神になるよというようなことを表す儀礼です。Nous voyons sur l'autel poser l'épée royale et le rite suivant nous rappelle le roi chef de guerre dont nous parlions tout à l'heure. Le duc de Bourgogne remet sur ses chausses des éperons d'or qui sont toujours conservés aujourd'hui au musée du Louvre. で、祭壇、右の祭壇の上に剣が置いてあると思います。そして、次の、性別式の儀礼は、いわゆるその騎士道的な儀礼になります。つまり、今、ご覧のように、ブルゴーニュ公爵が、黄金の、馬箔、いわゆるその、馬に乗るための道具を足につけます。これらのものは、いわゆるその戦士としての国王の役割を象徴します。これは、先ほど、足につけられるその馬に乗るための道具ですね。Et l'épée, で、剣です。également conservée au musée du Louvre, dite de Charlemagne, bien qu'elle soit plus récente, 11e, 12e siècle, l'épée du chevalier. で、前のものとこれは、現在、ルーブル美術館で保管されてはいますけれども、これはシャルルマンニュの剣というんです。もちろん、シャルルマンニュとの剣の時代のものだとされていたんだけど、それはなくて、いろいろ変えられた、もうちょっと最近のものなんですけど、13、4世紀のものだと思っています。L'archevêque a donné au roi l'épée prise sur l'autel et le roi la repose, il en fait l'offrande, ce qui montre bien que cette épée sacrée, par ce contact avec l'autel, ne pourra être tirée que pour défendre de justes causes. Il a reçu d'abord de l'évêque. 司教からもらった剣、それは、生まれた時に天主から王国王になっているよということを示していますけど、国王自身が剣を祭壇の上に置く、つまり自分の王権を天主に捧げるという意味でもありますし、その上に私は天主の掟に従って良い正義を行う
よく、力を使うということを約束します。Et le roi la donne ensuite au sénéchal qui la garde pointe levée pendant tout le reste de la cérémonie. そして、またもう一回司教から剣をもらって、それは天使は同意して、王権を、王に返すということなんですけれども、そして国王が、王室の、の使い人、重要な使い人に剣を渡して、あとずっと性別式の間、この、使い人が剣を、持ち上げたままになります。Vient ensuite le moment essentiel, celui des onctions. 次は性別式の中心部となりますという式です。L'archevêque a pris une petite portion de la Sainte-Ampoule, un grain de blé, de cette huile desséchée, pour la mélanger dans le Saint-Crème frais, et il va donner au roi dans 7 onctions rituelles. で、この東洋式のためにランス大司教が聖指の非常に貴重なそのクロビスのなんかという、聖油を一つのかけらだけを取って、その投資の、生の精油と混ぜて作りますけれども、その後それを持って、7箇所で国王を投油します。Onction sur la tête, mais aussi sur la poitrine, sur les épaules, entre chaque épaule, à la jointure des bras. 最初はその7箇所ですね、頭と胸と、それから肩の間と、それぞれの肩と、腕の中と。Ce sont ainsi les sièges vitaux qui sont investis de la grâce de Dieu. それでは、すべての体の重要な生命的な、場所が塗られ天主の恩寵によって塗られているというような意味があります。Vient ensuite la prise d'habit. Le roi est revêtu de ces ornements qui, en France, nous le savons, ont la particularité d'être bleus, fleur de lysée. 続いて、着用式が行われます。国王の衣服を着用するんですけれども、フランスの国王の衣服の特徴は青くて、ユリの模様であります。Le manteau bleu fleur de lysée apparaît au XIIe siècle et il est conservé jusqu'à la fin de l'Ancien Régime. Ici, c'est le manteau de Charles X, un bleu qui tire sur le violet, qui rappelle la couleur hyacinthe du manteau du grand prêtre d'Israël. Mais le bleu et les fleurs de lys sont aussi associés à la Vierge Marie, pour laquelle le royaume de France, depuis le XIIe siècle, a une profonde dévotion. で、ユリと青いのマントはこのような感じなんですけれども、この青いという色は、紫っぽい青いになりますけれども、これはヤセントというと呼ばれる色で、旧約聖書の大司祭が、着用してた色なんだけれども、それから、ユリと青いはまた聖母マリアの象徴でもあって、フランスでは特別に聖母マリアへの信心があったからことでもあります。C'est ensuite la remise des sceptres. Le roi de France a 2 sceptres, un sceptre long dans la main droite, un sceptre plus court dans la main gauche, surmonté d'une petite main d'ivoire qu'on appellera la main de justice à la fin du Moyen Âge. 次に、王家の所著するいろんなものが、国王に渡されます。最初はご覧になるように2つの杖が引き渡されます。1つは正義の手のついたものなんですけども、もう1つは、棒です。尺です。
Le sceptre long est aussi haut que la crosse d'un évêque. C'est le bâton de celui qui dirige le peuple, le sceptre de Charles V étant surmonté d'une statuette de Charlemagne. で、右手にあるその長い杖があるんですけども、この長い杖は、司教が持っている、杖とを思い起こして、これは、群れを、指導する、というような、象徴があります。が、で、シャルル5世の、この杖の上に、シャルルマーニュの、像が、載っています。On le voit sur ce dessin, avec la main de justice, un sceptre pour commander, punir, contraindre, un sceptre pour relever. Voilà aussi la miséricorde qui est exprimée. 左の方なんですけど、その先ほどの杖をもうちょっと大きくしたものなんですが、正義の手が見えます。正義の手の、象徴的な意味は、罰するために、正義を全うするために、罰するために、でもまた、慰めて、立ち直すためという両方の意味が、備えています。Près de moi, ton bâton, ta houlette sont là qui me consolent, dit le psaume de David. Nous avons là des références bibliques. で、この慰めの役割について、旧約聖書の中の詩編によると、ダビデ王が、天中の杖があって、私たちは慰められる、意訳なんですけども、そういうような意味があります。Ensuite, c'est le couronnement. La couronne est d'abord soutenue par les pairs de France, 6 ducs, 6 comtes, 6 évêques, 6 laïcs, qui représentent les grands vassaux de la couronne de France, et d'un geste très expressif, ils sont comme les arcs-boutants du trône. で、次は戴冠式となります。戴冠式は、王国の大貴族の、参加もあります。その12人から12人の大貴族になりますけれども、非常に象徴的であって、その12人のうち6人は公爵であって、6人は伯爵であって、また、6人は聖族、その、聖族人であって、6人は司教であって、で、この12人が揃って、国王の戴冠、国王の冠、王冠を支えます。つまり、我々は貴族たちが、王の統治を支えるよというような象徴です。Puis l'archevêque seul couronne le roi, car la couronne vient de Dieu. Bon. で、この王冠を支える儀式の後は、大司教が一人で王冠を国王の頭にかぶせます。なぜかというと、それは司教は神を象徴するので、天主からだけ王冠が与えられるというような意味です。Voici un dessin des couronnes maintenant disparues du roi et de la reine, qui pouvaient remonter aux années 1200. Elles sont identiques dans leur forme, 4 grandes fleurs de lys et des pierres précieuses évoquant les vertus de la foi, de l'espérance et de la charité. この王冠は、12世紀からそういうような形になると思われてて、今、ないんですけど、なぜかというと革命の時に破壊されたんですけども、これは復元したものだとして、で、いろんな意味がありますけれども、有利、その、c'est pas les trois. Oui, foi, espérance et charité. Oui, alors c'est le vert pour l'espérance, le rouge pour la foi, oui, c'est ça, et le rouge pour la charité. Foi, espérance et charité. C'est ça. で、それぞれ、宝石があるんだけど、それぞれの色は、カトリック信仰の中の
大真の、徳を象徴します。つまり、信仰の徳、信徳、望みの徳、冒徳、それから愛徳を表すんです。La couronne du roi a disparu au XVIe siècle dans les troubles de la Ligue. Il y avait plus de 4 kilos d'or à récupérer. この、先ほどちょっと訂正しますけど、この、王冠はいつ、亡くなったかというと、16世紀のの最後のところで宗教戦争の時だったんだけど、なぜかというと、その黄金から、黄金で4キロぐらいあったので盗まれたわけです。Les derniers rois ont été sacrés avec la couronne de la reine, qui ne pesait que 2,5 kg et qui, à son tour, a été détruite par la Révolution. で、今の話は左の、王冠の、歴史の話でしたけれども、16世紀末以降は、左の、王冠が、破壊されたんだけど、それ以降、歴代国王たちは、右の、王冠を使うことになったんです。右の王冠はそもそも王妃のための王冠だったんだけど、より軽くて、で、その右の王冠は革命の時に破壊されました。Le dernier acte, enfin, c'est l'intronisation, le roi médiateur, en hauteur, entre ciel et terre, médiateur entre le Seigneur et son peuple, qui reçoit le baiser de paix de l'archevêque et des pairs de France, l'archevêque lançant l'acclamation « Vivat Rex in aeternum », qui est reprise bien sûr par toute l'assistance avec les cloches qui sonnent, c'est la liesse générale. それから、国王は王座に登る式となります。王座はやっぱりちょっと高いところにあって、それは何を意味するかというと、王は天と地の間の仲介者であるよ。天主と人民の間の仲介者であるということを示します。そしてご覧のように、大司教をはじめそれぞれの大貴族や封建の市民から接吻の平和を受けます。で、みんな、永遠に陛下万歳と唱えることになって、すべての鐘が鳴らされることになります。Depuis l'époque carolingienne, la reine est également sacrée, souvent séparément. Les rois pendant longtemps, jusqu'au XIIe siècle inclus, ont été sacrés très jeunes du vivant de leur père et donc célibataires. La reine était sacrée après son mariage. Au XIIIe, XIVe, quand le roi est adulte et qu'il est marié, le sacre est conjoint. C'est le cas ici de Jeanne de Bourbon, l'épouse de Charles V. La reine est sacrée selon des rites semblables, plus simples. En particulier, l'onction est réduite à une onction sur la tête et une onction sur la poitrine, avec des prières liées, bien sûr, à la fécondité qui est attendue de la mère du futur roi. で、次は、ちょっと王妃の性別式についてお話しします。王妃も性別されてたんですけれども、カロリン朝の、王妃は大体、国王と別の時と場所で性別されたんですけど、それは単純になぜかというと、カロリン朝とカペチョの最初の国王たちは、父の存命の間に性別を受けて、つまりまだ独身だった時に性別を受けてたから、別々だったんですけど、13世紀と14世紀は、もうすでに大人になって結婚したら、同じ日に性別を受けることになります。今ご覧になるのはそのジャン・ド・ブルボンの性別式なんですけど、シャール5世の、奥さんなんですが、で、その性別式の流れは大体国王の流れと同じなんですが、ただもうちょっとシンプルで、
で、例えば、という式は7箇所ではなくて2箇所だけであって、頭と胸。で、もちろん、いろんな祈りが、その多くの子供を産むようにというようなところもあります。Une couronne, nous l'avons vu, un sceptre et une verge plus petite, mais c'est un peu un modèle réduit du sacre du roi, mais elle est associée à la sacralité de son époux. で、王妃の性別式で言うと、いろんなものももらうんだけど、例えばその尺とかもらうんだけど、国王よりちょっと短くて、そのようなことなんですけど、でもとりあえず、王妃も、国王の聖なる存在である国王と同じように聖なる存在になるというところが、共通です。Suit la messe, au cours de laquelle le roi et la reine communient, comme nous le voyons, sous les deux espèces du pain et du vin. そしてそれで性別式自体は終わるんですけれども、性別式の後はミサが開かれます。で、ミサの間に国王、それから王妃は、二形式、つまり御血と御体の両方を配慮することになります。Ite missa est, il est temps de passer à table. ミサは終わったから、その後宴でしょう。Dans cette grande salle du festin du palais épiscopal voisin. 大聖堂の隣にある司教官のこの広い部屋で性別式の宴が開かれたんです。Voici le festin du sacre de Louis XV en 1722. これは、ルイ15世の性別式の後の宴の様子なんですけれども、1722年のことです。Il y a apparemment beaucoup de monde, mais peu de convives attablés. ご覧のように、人々が多いですけれども、でもテーブルに座っているものは非常に少ないです。Nous voyons au premier plan le petit roi, il avait 12 ans, seul à sa table. 一番前に見えるのは小さい国王です。Je peux le faire ici. Pas sur un zoom, oui, il est là. Non, ça passe pas le petit zoom. Attendez, on va le faire la même. Voilà. 国王ですね。Ouais. 国王は、前にいて、当時ルイ15性別式の時にルイ15歳は12歳だったわけです。Et à sa droite et à sa gauche, les pairs de France, ecclésiastiques et laïcs. Ils sont 12. Tout cela, bien sûr, est dans un symbolisme évident de la scène. で、国王の右と左に、性別式に戴冠の時参加した12人の大貴族が座っています。そう、右は、司教たち、左が、他の、聖族人たち。で、これはもちろん12人と国王というモチーフは、イエズスの晩餐を、示します。Et à cette cérémonie paraliturgique, les dames n'ont pas leur place, elles regardent à gauche depuis une tribune. で、この晩餐は、晩餐じゃなくて、この宴は普通の宴というよりも、準儀礼的な意味があったわけなので、女性が、いないわけです。女性は、ちょっとその、そこの、果てに一応、見ることはできるんだけど、参加することはできないです。典礼になりますので。Ce sacre nous est cher car c'est le premier au cours duquel a été servi du champagne effervescent. 私たちはランスの人として、このルイ15世の性別式は非常に、大切にしています。なぜかというと、初めてシャンパーニュというものは差し出された、性別式となります。Le vin des rois, le roi des vins. Pardon, le vin des rois, le roi des vins. そう、シャンパーニュは、国王たちのブドウ酒で、そしてブドウ酒の王だ。Et la dernière image nous montre le festin. Je vous signale qu'on ne voit plus l'écran de nouveau, hein, je ne sais pas ce qui s'est passé. On n'a plus l'écran. Ah mince, attendez, oui. Pendant la petite manip comme tout à l'heure. Oui, il y a eu un petit bug.
Et là, ça marche? Oui, oui, ça fait quelques minutes qu'on ne le voit plus. Hein. Et là, ça marche? Oui, oui. Mais il va falloir revenir en arrière parce que quand vous parliez des reines qui regardaient à gauche, etc., on n'a rien vu. Hein. Ah, mais bon, je te l'enverrai, Emmanuel. Hein. Bon, la dernière image, c'est le festin de sacre de Charles X en 1825 qui s'efforce de respecter les rites ancestraux, mais a dû ouvrir le festin aux représentants de la Chambre des pairs, des députés, des grands corps de l'État. C'est une autre page de l'histoire qui s'écrit à partir de ce moment-là. で、最後の絵なんですけれども、これはシャールロ10世、つまり1825年、つまり革命の後に、行われた性別式の後の宴なんですけれども、で、ご覧のように、その以前の性別式の宴と、ちょっと、変更があって、12人の大貴族だけではなくて、もう一つ、いろんな、正式な人々も参加することになって、いろんな意味でこれは、ちょっといわゆるその新しい時代の、変更を表すようなものでしょう。Dernier sacre à Reims, fin de la royauté sacrée et fin de la conférence. で、これはランス大聖堂での最後の性別式だったんですけれども、いろんな意味でフランスにおいて聖なる王権の最後を意味したんだけど、それで講演会を終了します。ご清聴ありがとうございます。